Salut YouTube, j'ai manqué oublié de l'enregistrer le match, mais on est là. Euh, Revanche contre Ben. J'ai affronté Ben à la semaine 1 de la saison. Fait qu'au tout début de la saison. Depuis, il y a eu des trades quand même assez importants de mon bord. Il y a eu des trades très importants de son bord aussi. Je pense plus précisément à Rillaboom puis à Nearlape. Puis de mon bord, je pense beaucoup à Bundle puis à Toxic Rogue. D'ailleurs, les deux sont là cette semaine. Je vais avec une strat très unorthodoxe là. On a Terra normal Arcanine avec Flare Blitz Extreme Speed puis Mirror Herb pour le Annihilate. Genre, c'est essayer de se booster avec l'aide du Annihilate Defiant en face. Sinon, j'ai Choice Specs Bundle. Genre, s'il est booster, je l'outspeed pas son Screamtail, mais c'est pas grave. Screamtail est pas là pour vraiment faire du dégât de base, fait que ça me va quand même de pas l'outspeed. Allô Steven, allô Kat, merci. D'ailleurs, good luck à Ben aussi, parce que pour vrai, c'est quand même un match-up vraiment compliqué. Je pense qu'il est plus compliqué pour moi que pour Ben. Je pense que c'est pas évident non plus de base. Je peux tellement y aller de même là. Qu'est-ce qui m'empêche de faire ça? Je pense que j'y vais de même. Ça me laisse les deux options. Le fake out me dérange pas vraiment. Est-ce que je vais à Abomasnow ou pas dans le match-up? Cette fois-là, peut-être. Ouais. J'ai tendance à dire eux autres pour commencer, puis on va voir après. Puis j'ai lu Marvel. J'ai lu Mavel. Hey, je suis désolé, Thompson. Merci, Thompson, pour le good luck à fun. Puis allô, Thompson. Ben écoute, je t'ai pris pour Kat et Steven. Ok, c'est pas mal les deux auxquels je m'attendais. C'est les deux plus épurants pour mon équipe. Je vais Terra Ghost, Terra Blast dans Goku. Bon, là, c'est 4 puis Steven. Puis je vais y aller tout simplement, je pense, d'un Protect. Là, en fait. Rien de même, en fait. À la limite, je vais chercher un Quick Kill sur le Screamtail. Ce qui est quand même correct. Il est pas booster, d'ailleurs. Je le sais pas non plus. Tu sais, genre à la limite, ça me dérange pas qu'il m'a encore ou qu'il me. Il fait protect. Ok, ben ça c'est de battre de ma part, là, oui, t'es cool. Yeah. Ça aurait vraiment été cool. C'était le troc. Ok. Ok. J'ai pas le bon set. J'ai pas le bon. J'ai même pas le bon. Shit. Ok. J'ai même pas le bon. J'ai pas de gêne le bon. Dans le fond, j'avais un mode deal avec Terra Flying, Assault Vest, puis Terra Blast au lieu du Protect.
Ça aidait vraiment avec le Rillaboom. Là, on est Terra Grasse puis Protect. Fait que c'est un petit peu plus bad. On va faire avec. Ouais, son but c'est de setup toute cette patente-là. Malheureusement, ça va me mettre un peu dans la merde. Là. Ça fait pas tant que ça en plus. Vas-y, Gleam. C'est un dégât correct. Tu sais, genre, à la limite. Maintenant, j'ai le Trick Room. On va aller dans mode deal parce que j'ai comme pas trop le choix. Je vais faire Gyro Ball là. Aller chercher un petit chip. Il y a un Terra sur Glimora. Qui est Terra Dark. Good to know. Annihiler pis tel truc, c'est tellement random là. Terra Blast. Ok. Ça fait quand même très mal. Puis Flamethrower. Ok. Le burn. Ah, le burn fait chier par contre. Le burn fait ça en sorte que je peux pas le tuer. Je pense que je vais pas chercher le knockout. Tendance à dire Rock Slide puis Gyro Ball. Bah c'est correct. Le burn fait chier par contre. Je pensais que j'avais un miss. Un flinch? Genre juste pour compenser? Ben ok, ok. On a un burn puis on a un flinch. Fait qu'on on a compensé, I guess. En Abomasno. Abomasno qui va pas aimer les Staltrock là. Puis la Texagibri. Grosso modo, faut que je me dépêche de finir la game. Je pense que j'aurais pu aller dans le Giga Drain. Au moins récupérer de la vie. Ok. Ok, Goku va se prendre un Blizzard. Slam dans la côte. Pas grand chose. Yeah. Yes, citrus. Plus là, je booste complètement le Annihilate. Ça tue pas.
du combat. On vit, mais on vivra plus. Ah, mais si j'ai du citrus, je vais peut-être vivre. Bad, bad. Energy ball, ça c'est bad. Il reste genre un tour de Trinkroom, ouais. Si j'ai bien compté, là. Non, fuck, j'ai mal compté. Je vais juste protect Blizzard. Je vais juste protect Blizzard. Finalement protect. Qui sert? T'as moins 2 maintenant. J'aurais peut-être essayé de... Ouais, j'aurais pu switch. Bundle in. Tant pis. On sait pas c'est qui le dernier. Trop le choix d'y aller dans le Blizzard. Je protect sur Goku. Et tu protectes aussi sur Kimura? Non. C'est faisable encore. Pas évident, mais faisable. C'est Dondozo, je suis un petit peu dans le chenoute. Boule visage. Boule visage me fait pas tant peur. Il va être plus rapide techniquement que moi en Run Bundle. Ouais. Je veux pas protect. Je lui tombe. J'aurais aimé voir le riz là-bas, en fait. Quasiment. Ben. Et puis non, là. Pas vraiment de bons Pokémon à voir dans le cas, là. À part mourir, j'ai rien à faire. Fait que défaite, mais pas trop... pas trop arrachante, là. Ben qui est allé complètement dans l'inverse que je pensais qu'elle allait aller. Ouais, c'était match 1. C'était match 1. Comment j'adapte à ça?
Pas de Glaboom, pas de Dondozo. Electrode qui a carrément carry la game du bord à Ben. Je m'attendais pas à ça. Genre jamais il va pour la même chose, je pense. Ça a quand même bien fonctionné, mais genre... Je pense qu'Arcanine est quand même safe. En lead. Je pense que Bundle est lui aussi. Mais genre, j'ai vraiment le setup très chrome. Faut que je me débarrasse du Glimmora au plus sacrant. Ça touche pas le Glimmora. Il y a le Stealth aussi de son bord qui est gossant. Peut-être juste me permettre ça. Je déteste pas le fait de pas avoir Abomasnow, je pense. Mais en même temps... Ça va être ça. On dirait que je veux le Trick Home, mais je veux Abomasnow, fait que c'est embêtant. Bronzong, dans tous les cas, je pense que c'est correct. Sans plus. Que genre juste une job. C'est Dondozo. Dondozo est quand même tannant pour mon équipe. Ça me va. Genre mon boost Defiant. Mais mon boost Mirage. Logiquement ici, Terra Blast tue. J'ai tendance à vouloir dire de vouloir. J'ai tendance à vouloir le faire. Genre juste protect. C'est le match 2. Ben m'a quand même surpris match 1 là. Dazzling Gleam Protect Flamethrower sur Screamtail, c'est quand même étrange. Pas de booster non plus de son bord. Tu sais genre Stealth Rock, close combat annihilé, pis j'étais genre what the fuck. Mais tu sais en même temps, comme je dis, c'est juste des trucs étranges que Ben m'a sorti là. Il a Protect, il a fait le bon play. Il a fait Wave Crash dans l'Arcanine. En même temps, c'est logique, là, je tape plus 1, il veut pas. Ok. Je vais refaire Terra Blast parce que je suis là que dans Terra Blast. Je vais faire Will-O-Wisp dedans lui. Ah, mais il est clairement Water Veil. J'ai clairement mal joué là. Il est clairement Water Veil. Parce qu'il est pas Oblivious. Il est clairement Water Veil. Ben, il peut être en avoir aussi là, mais. Je sais pas, on va voir. Je pense que j'ai quand même misplay pareil là. Puis Annihilé, puis Terra. En fighting. Ah, c'est bad. Il protecte en plus, ok.
Fait que j'aurais pu doubler dans Annihilate gratis. Terra Close Combat plus 1 va faire mal en sac. Clairement, j'aurais dû doubler dedans. Yeah, ça va être KO. Fait que le Mirror Herb, genre, servi à rien. Genre ici, il protect. Non, non, même pas. Il a juste fait Drew. Chunky Kong. Il a le pile les bons counters au bon moment là. Je vois pas ce que je peux faire. Des leftovers en plus. Ok. Je vais essayer d'y aller lentement, mais ça va être compliqué là. Le Bronzong il amène littéralement 0 damage. C'est passif en stitch là. Pas mal. Il y a double dedans. J'ai sincèrement. Ok. C'est correct, I guess. Soak. Ok. Fait que là, tout le monde est weak, hein. Ok, la boum. Ben va gagner, là. Je sais même pas comment je sors de là. Tellement beefy que.
Stumping fait pas grand chose. Ben, il a vraiment placé tout pour Rillaboom, là. En ce moment, c'est clairement le problème, Rillaboom, là. Mais genre, compliqué en Christ, là, je peux rien faire, là. Alors, je veux pas me prendre un. Je veux pas me prendre une attaque dans Bundle, là. C'est ça le problème. Alors, je peux essayer de Trick Room puis de Rock Slide, là, mais. Sincèrement, je pense que c'est fini, là. Il va Wave Crash dans ce slot-là, puis c'est fini, là. Je peux absolument rien faire, là. Sincèrement, c'est GG Ben, là. C'était violent comme game 2, là. En plus, je pète même pas le sub. C'est quand même des dégâts corrects, là. Genre, je m'attendais à pire comme dégâts, là. Ben, ça a vraiment bien passé, là. J'ai beau amener Bundle ici, ça va être compliqué, là. D'ailleurs, je viens d'en remarquer, mais je suis plus rapide avec le... Je suis plus rapide avec le mod deal. Genre, si Electrode dans le bac, c'est fini. Là, il a fait Wave Crash, mais dans Bundle. Ah, ça fait pas tant que ça! C'est faisable! C'est encore faisable! Oh. La bombe est down. Annihilé pis à la moitié de sa vie. On parle quand même de Specs Bundle, fait que c'est peut-être pas fini. Ça va être dur à remonter. Mais c'est peut-être pas fini. On a vu. Ouais, on a vu Energy Ball dessus. Puis on a vu Terra Blast Dark. Moi je m'attends à Dark Terra Blast. Des schlucks dans Freeze Dry. Je sais pas. Je vais le faire de même aussi. Mais ça sera pas évident. Mais c'est ce que Glimora, genre les deux moves qui counter clairement genre Bundle en ce moment. Ben Bundle l'équipe de façon générale. Là. Il y a Power Gem en plus. Oh my god, 2 HP. Un flinch. J'aurais pas dû faire Rock Slide. Ouais, c'est ça. J'aurais pas dû faire. Ben, ça change pas grand chose. Ça change sincèrement pas grand chose que j'avais pas fait Rock Slide là. Je veux dire, ok, j'allais chercher le kill sur Glimora, mais je remonte pas comme Dondozo puis Annihilate avec Modzell tout seul.
Non, mais genre, juste Freeze Dry Dondozo, puis genre, Stomping Tantrum dans Glimora, puis je pense que c'était gagné, là. Ben, c'était gagné. J'étais dans une bien meilleure position, là. Genre, le play facile, des fois, c'était sûrement ça, juste ça qu'il fallait que je fasse, là. Tu sais, genre, lui, ça tuait. Ouais. C'était le play facile. C'était le play facile à faire. Bon, ben, GG, man. Ben, c'est pas ça, c'est juste le fait que ces deux modes run protect. Ben, Glimora, j'avais pas vu de protect encore, là. Mais Dozo, il y a genre. Il y avait protect, substitute, soak, puis wave crash. Fait que genre. Dondozo me faisait pas tant peur que ça. On a vu les dégâts que ça faisait à Mudsdale, c'était des gars quand même corrects. Mais la menace, c'était clairement Glimora. Fait que genre, je me suis dit, je vais focus Glimora. Puis j'ai. Je sais pas, j'ai joué avec le Terradark en tête, là. Mais clairement, clairement, le play, c'était Stomping dans Glimora. Juste kill Glimora, dans le fond, là. Juste Stomping dans Glimora, ça tue Glimora. Fait que j'étais quand même tranquille, là. Mais non, je pouvais pas savoir que Bundle avait vivre à genre 2 HP. Effectivement, ça, je peux pas le savoir. En tout cas, ouais, ben, gros GG pour vrai. Comme je viens de dire. D'ailleurs, bye YouTube. On se revoit une autre fois.